Hello, ka YouTube channel na ve ho jouse, nabonchauvin sunpha. Tuni nikho hi NEIGRIHMS Hospital Shillong ka gache ding ahin. Hiche hi kamai thin louna jouse, kanatna jouse, aboncha kei a natna kaneina jouse kahin suhlheng ding ahitan. Hijeh chun hospital kache a pat achaina chan gei na ve le chun u, aboncha kei a namu soh kei diu ahin, ajeh chu achaina lam pen a hin, keima kakivetsah dan ho, ka doctor prescription ho abon a kaso ahitai. I hospital kache chai jou in kalhun a, hiche vlog hi kasem ahi jeh a chu, achaina pen lang khu ana ve le chun u, ipi lou kakinu a, ipi ti kakimanchah a, ipi lou kanem ti ho abon a nahin het soh kei diu ahi. Good morning. Tuni nikho hin NEIGRIHMS Hospital a treatment kache katup a. Adang sese hi taxi a hung diu hin kei le katupa hi gari neo a kakitong. NEIGRIHMS hi hasei thang kit jing uvin, ahi. Tuni a hi khatveivei a chu kana kivetsah ahitai. Kamai seh chu nahasei ve seh chu kamai chu kana vetsah ahi. Kamai chungchang vang hi gari chu katong pen a kasei thei ahi. Tuni hi test ahi. Test ho sese kahung kibol chai teng le a result vang ahi. NEIGRIHMS Hospital ahitan. Hospital kalhung ahitai. Amun hi anom in, theng jong atheng setsat in. Eiho phaisung lah tabang a, ahilou le khahbet but ne den kiti ho chu ahin. Hospital lah dinga theng loi a kahet e. Mun dang dang hospital lah kana che kha nai. Hin amun kalhung tan, amun hi anom in, atheng setsat in, atheng setsat ti dam, atheng setsat ti dam. Eiho phailang kiti le, sante gam toh kilou poi. Chulai ho jong hu. Washroom ho jong i kalutna le atheng set in. Floor i kalseh in atheng set in. Sante lah tabang hihen lang le kua tui kiset. Sikhal tui kiset dimset ding ahi in. Lai lah vang hi atheng mong mong e. Hospital a chu. Tuni hi test tamtah kanei jeh a chu before food a test kahi jeh a chu. In a an kaneh lou ahi. Chua hi AD Naga food kiti a hi an kaneh le. Atui lheh tan ahi. Bethu toh. Pohsa keng uvin. Hanen kanen le tuhin washroom kalut nom peipei kit tan. Chu kei teni gari neo uvin katupa toh. Keiho kakive chai tauvin. Kahung ding tai. Kahung kipatdoh ding tan. Guwahati Hospital hi anop lheh tan ahi. Guwahati Hospital Shillong. Um thotho ding. Kadeo tapon ahi. Ti chu after food a ding bou se. Napu ti kit ne, napa neo tilou bia mi hon. Boipu apa ti tin eiho u cha hiu ta ngol nahi ha. Apu thi tam be sa le hung ka chang a boipu. Sot a kakap chai ta nasei masang a. Khangtou dom dom in hung in. Tua hi kakikhen diu tan. Amaho sese hin taxi ahin kihol diu. Rebecca chu hoilang na, hoilang vea kipost dan ham a. Pam lang hi chi thei ta chu. Boi lou pi. Tua kei le katupa. Gari neo a kache hon ding tai. Ha? Nahung um sot uva le, kana kijam mang jong hon ding. Kakipatdoh hon tan, kache hon tan ahi. NEIGRIHMS vang hi, Amun athupi, athupi lou chu achom ahin. Doctor ho mi vet dan jong lunglhai um in. Kipa um mong mong e. NEIGRIHMS lampi ahin. Cha lei la, cha lei la. Cha lei la. Kakipah e. Tuni NEIGRIHMS a hi abonchakei a test kakibol ahin. Test kiti teng le atam in, jan hi khatvei ni day before yesterday a chu skin langa kache hin kamai sit in aha sei behseh jeh uvin kei dingin jong amelse in anop thei pon. Skin lang kakivetsah in, hiche skin lang kakivetsah na hi, hiche hi ticket ahin. Hiche a kakivetsah in skin langa kakivetsah na hin, eidong in cosmetic thil ipi ipi naman am atin ken jong cosmetic thil kaman ho sese chu kasei in, abanin hoitah in doctor pa hin examine abol in, kamai hi glass tabang khat in, hoitah in abol lai ho hi ave in, hiche a hin skin test bol te tin, mun khat a nei sol kit in, NEIGRIHMS te aphat dan hi ipi ham tile, eiho phai lang toh hin akibah louna hi tamtah um in. Test khat kakibol ding ahile ipui mi jong aum in, chua chun eipui uvin, kagache na hile, chua hi kagache ahile, test eibol in, doctor numei aneo aneo khat ahin, nahet jing ahiuvin, Khasi ho chu eiho tabang a mi neocha cha ahiuvin. Ama hin glove ahin kibu in, abanin chulai a kamai abol ho, agep kiti le, cho tabang ho hi glass tabang khat a hitin kang kang in ahin in, ahi chai in abanin, ngai in atin pam langa eitousah in kanga le, a result chu ahin choi in ahile negative ahi, imacha umpoi hijongle. Doctor pan, lou napeh ho hi phaten nen lang, aban le apply nabol ding ho hi hoitah in ikhat in e tin. Kei jong, hiche amasa chu sunscreen ho kana man ji ahin. Hiche hi sunscreen ahin abanin, ahivangin, sorry, amin in peu chu hiche sunburn akiti in, hiche nikhat le hin thum vei nu ding ahin. Thum vei vei kanu in, aban teng le hiche hi apply twice akiti in, nikhat le ni vei kanu in, hiche amin hi ipi tamo amin jong chu, Metrogyl gel akiti in, hiche hi nikhat le jingkah nilhah kanu hin hiche sunscreen hi thum vei vei kanu ahin. Aban le lou neh dingin peh ho hi, lou ho hi chi thum ahin, hiche hi lou hi chi khat ahin, strip thum ahin, abanin hiche hi chi khat ahi kit in, hiche chi khat ahi kit in, thum ahin, ni thum ahin. Abana hiche lou hi thum in pe kit in, thum ho jouse jong hi kibang ahin, chi thum ahi, chi khat ahin, strip thum ahin. Abanin, khatvei nia kana kivetsahna chu hiche hi ahin, skin lang hilouvin medicine langa jong kana kivetsah in. Chua hin test hi, aphatna khat hi amaho hi, test hi nikho mama kimu ji ahin, NEIGRIHMS hi government ahi vanga hi akisuhchep in, koi eiho phai langa private sanga hi kisuh jo ahin. Test ding hi atam dan dan hi, ipi ipi test hitam kahe tahih a. Test hi atam dan dan hi, tuni chu test kakibol nilhum kei ahi, hiche sese navetsah u hi. Test hi CBC kiti ham, hiche doctor ho ahilou le nurse hon nahet diu ahin na. A spelling ho hi ken jong kaha het pon. Test kibol ding sese hi kahin simkhel kha jongle, lungset tah in nopmo nasa ahiuvin lang, ajeh chu kei medical background kahi lou jeh in. CBC akiti in, ESR akiti in, TBS akiti in, aban le LFT, aban le KFT, SE, aban le CA, aban le MG, RBS, lipid profile, atin, iron ahin, FBC tem, FPC tem kihe he, PPBS, aban le HbA1c, urinary RE, Vit D, VITD, aban le PTH, VIT B12, folic acid, ipi ti tam o, spelling, a handwriting jong hi, khat handwriting hi khat in kimo sim doh thei lou hin. Ipi ti tam kahe te he chi, ECG, aban le FTU, TBH, C into RPA, USG kiti. Kahe te he lou min ho chu. Lekha sangin ahi, chijeh hi, medical background a hung hoi lekha aha sim u jong hin tin kipapi um mama jingin. Pathen in mihem hi isem uva, isemna chungchon uva hi, doctor, nurse ho jong hi Pathen in chihna thepna pe a, leiset chunga ihin lai sung uva ikijanna ding uva hi amahon ikhat u hin. Tunin hiche test ho jouse jong hi kakibol in, Pathen lungset in abon in normal ahin. Akeh khat in kamai set hi adu, ada, adu dan atiuvin. Kei jong kalungdon behseh jeh a chu NEIGRIHMS a hi treatment mong mong dinga kache ahin. Tua hi lou kaneh panna ni ni bep ahi nalai in abanin, sunscreen hihen lang ahilou le, hiche, ipi ham lou ho jong hi, kanu kal hi, ni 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 thum bep ahi nalai in. Ahivangin NEIGRIHMS te chunga kakipah in, mun danga doctor kiletsah tahtah aumin. Adeh in ei Manipur a. Ahivang hilanga ho hi, iti kisei ding ham. Hoitah tah in mi adonbut uvin. Ihet lou khat jong hoi sese le in mi adonbut uvin. Kipa umin. Amahon eipa ho hi jongle, NEIGRIHMS staff ho jouse chunga jong kipa thu kasei in hiche hi ipi jeh ham tile, amaho state kivaipohna ahoi jeh a chu hospital jong hoi ahi ti hi isei nom u hin tin. Corruption umlou, thil jouse natong dinga lom atoh ahin. Washroom jong kagalut in every floor a hin washroom ni le thum aumin. JNIMS ahilou le RIMS lah a chu hospital chu pura nam jeng ahin, amaho washroom ilut nung le nam theng sat, theng mong mong ahi, kajou kasei poi, alim in vang kana kap tapoi. Imacha nam khat jong umlou, ei in tabang bang, ei in a iman toilet tabang bang ahi jeh chun, tua hi further treatment kache lai tah ahin, kavangphat na le tua jong hi kamai hi themkhat, within 2 days kiti le, ni ni kah hi hung theng dom ahitan, asan vang asan nalai in, adah ho vang hi tema hi hung mo man lou ding ahin. Hijongle within 2 days kah hin, I see a lot of change. Akikhelna jong tamtah kamun, doctor ho jouse chunga jong kakipah in, Pathen in maban uva damtheina phattheina peuvin tin, kei keu keu hipon ana adammo, ajan ho jouse jong, jen them theina tha hin pe jing in ti kaseidoh nom in, ipi hile achaina pen in ka YouTube channel nave ho jouse nabonchauvin kaimut ding tai, mangpha tauvin ni ong.